Lemtul n ugellid Sliman, ixef wis 18, yeqqar: Win iɛezlen iman-is, yettnadi kan ɣef nnfeɛ-is, ikreh kra yellan d lmeɛqul. Amehbul ur yettnadi ara ad ifhem, lameɛna yettnadi kan ad d-isbeggen ayen yellan deg wul-is. Amcum igellu-d s tmuḥeqranit, lɛar yettawi-d lḥecma. Lehdur n wemdan am waman iɣemqen, lɛinṣer n lekyasa d asif yettfeggiḍen. Ur ilhi ara ad tedduḍ d amcum, iwakken ad tḥermeḍ aḥeqqi di ccṛeɛ. Lehdur n umehbul ssawalen i ccwal, iles-is ittawi-yas-d lada. Imi n umehbul d ssebba n twaɣit-is, lehdur-is d ticerket i terwiḥt-is. Lehdur n uqejjam am tẓidanin, ttṣubbunt alamma daxel n wemdan. Win yestehzayen di ccɣel-is, d gma-s n win yetthuddun. Isem n Umeɣlal d leḥṣin iǧehden, aḥeqqi yettdari ɣur-s, yettili di ṭṭmana. Ssɛaya n umerkanti d tamdint iǧehden, di lbal-is d ṣṣur ɛlayen. Ul yeččuren d ttnefxa, leqrar-is d aɣelluy. Annuz itabaɛ-it-id ccan. Win yettḥirin ad d-ijaweb uqbel ad iḥesses, d lehbala, d lɛar fell-as. Ul yennecraḥen yettak afud di lehlak. Ṛṛuḥ iduben, anwa ara t-irefden? Lfahem iketteb tamusni, ukyisen ttaken tameẓẓuɣt i tmusni. Tukciwin i yettak wemdan leddin-as-d abrid, ssawaḍent-tt alamma d imeqqranen. Win i d-iheddren d amezwaru di ccṛeɛ, ittban-d isɛa lḥeqq. Mi d-ihder wexṣim-is, ttɛawaden tamuɣli i wayen akken i d-yenna. Tasɣart tferru tilla, tferraq gar yexṣimen. Win i iḍelmen gma-s am temdint iǧehden, ur tezmireḍ ara ad tt-tqerbeḍ. Tilla cbant isekrunen n lberǧ. Aɛebbuḍ n wemdan irebbu s wayen i d-itteffɣen seg yimi-s, irebbu s wayen i d-ittarew yiles-is. Deg yiles n wemdan i tella lmut akked tudert. Kra n win i t-iḥemmlen ad iɣellet ayen swayes i d-yegla. Win yufan tameṭṭut yufa liser, d lemzeyya i yufa ɣer Umeɣlal. Igellil ihedder s ttḥalil, amerkanti yettarra-t s leqsaḥa. Win yesɛan aṭas n yerfiqen, yesɛa-ten i txeṣṣart-is. Lameɛna yella weḥbib i yifen atmaten. Amin, amin, amin.